Võtame siis uue projekti. Nimetuse võite jätta nagu te soovite. Ja las ta genereerib endale valmis. Siit saate ära täita vastavalt siis, kuidas ette nähtud on. Nii, ja minu vaates on siis niimoodi, et hetkel on olemas ainult IT-leht. Ja selleks, et ma saaksin midagi teha, ma pean looma uue lehe. Ma siis teen multilaini. Nimetuseks panen siis start, stop. Frame'i valin 13 või siis vastavalt, mis teil on. Ja genereerin endale uue lehe. Ehk siis hetkel mul on selline leht. Järgmisena lähen siia üles vasakule. Mul on favorites all, teil ei pruugi olla, aga panen esimese nii-öelda klemmi paika. Tääbiga positsioneerin ta selliselt, et mulle sobiks, ehk siis vasakult paremale. Siia panen, et ta on L1, et ta on okei. Panen teise. Siia panen, et ta on N. Siit ma võin isegi kohe alguses määrata, et ta on neutraal. Ja kolmas panen siia siis maandus. Ja kui ma tahan, siis ma võin siit kohe ära määrata, et see on maandus. Vajutan okei. Ehk siis sisend mul on tehtud. Siit tuleb kaabel sisse, ühendan faasneutraal ja maandus. Järgmisena mul oleks vaja mingisugust trafot. Panen otsingusse power ja vaatan, mis siin valikutes on. Valikuid on päris palju, ehk siis panen natukene täpsemalt. Panen power ja 24 volti. Täpsustasin veel, panin power supply 24 volti DC current ja siit siis vaatan, mis ta mulle siin pakub. Et otseselt vahet ei ole, võtan näiteks selle esimese, tundub muidugi suhteliselt võimas, aga näitamise jaoks kõlbab. Tõmban selle kogu asja, mis sellega seotud on, tõmban alla. Kui see on tehtud, vajutan import ja nüüd ta on lisatud minu andmebaasi. Et oleks kergem otsida, võtan selle samuse nimetuse, lähen tagasi oma lehe peale, lähen Insert Centerisse ja panen sama otsingusse. Ja hetkel ta näitab mulle ainult seda ühist asja. Valin selle toitallika ja panen endale paika nii nagu ta on. Panen talle numeratsioon, kuigi ma ei taha rohkem kui ühte, aga mingisugune number tal peaks olema. Ta siis nimetas selle ploki U1 ja selleks, et saaks ühendada, võtan siis ühendusotsad ja vastavalt ühendan faasi otsa, neutraali otsa ja maanduse otsa. Nii, nüüd toide tuleb siia power supply'sse ja siit läheb 24 volti välja. Et oleks võib-olla kergem, et aru saada, mis on mis. Võtan selle pildi, teen temast screenshoti. See muidugi pole vaja, aga save'in ära. Power 2. Save'in ära, et nimetuse Power 2, see nimetus on tähtis. Ja panen siit nii-öelda insert'ist external image file. Siin on Power 2. Valin selle faili. Panen, et ta kopeeriks siia projekti, et kui ma saan projektist, oleks kaasa. Ja panen kuhugi siia paika. Pakub siit mõõdud, mulle sobivad. Ehk siis see plokk on nüüd selline plokk.
pedalväljundis on olemas siis nii-öelda 2 komplekti toiteid. Mõlemad on 24 volti, ehk siis pluss ja miinus, miinus ja pluss. Hetkel võtame kõige lihtsama, ehk siis võtame pluss otsa. Järgmisena võiks otsida mingisugust nuppu. Panin otsingusse push button 24 volti ja ta annab su päris palju. Siit ma tahan, et ta oleks 24 volti, üks NO ja üks NC. Siit ta kirjutab, et on yellow. Äkki paneme täpsustuse, et tahame punast buttonit. Vaatame nüüd selle nupu näiteks 12 volti, AC, no võib-olla ei sobi. Meil on 24 volti vaja. Täpsustasin veel ja leidsin näiteks sellise nupu, mis tema parameetrid on, ehk siis ta on 24 volti, mis meile sobib. Ta on tuluke sisse ehitatud, mida me otseselt hetkel ei vaja. Proovime selle siis alla tõmmata. Tõmbame alla kõik, mis tal vähegi võimalik on ja impordime. Siit on jälle mõistlik võtta see konkreetne nimetus, minna tagasi oma projekti ja otsida juba nimetuse järgi. Mul on 2 tükki, sest ma olen seda eelnevalt alla tõmmanud. Võtan selle nupu ja panen ta kuhugi paika. Nii, ja nüüd on see olukord, et lihtsuse mõttes võtame uuesti selle buttoni, save'ime ära, paneme talle lihtsalt nimetuse, mis otseselt ei oma tähtsust ja et endal oleks nii-öelda lihtsam, paneme selle faili ka siia kohe paika. Kopeerime. Võime ta siia üles näiteks panna. Võib-olla mõistlik natuke allapoole tõmmata. Nüüd meie eesmärk on see, et see button, punast värvi, et ta oleks stop button. Ehk siis esiteks meil on vaja, et ta oleks, hetkel ta on NO, aga meil on vaja, et ta oleks NC. Ehk siis, kui me vaatame, mis valikutes on, valime, et ta on meil NC. Siit saab kerida tingmärke nii palju on, aga võtame kõige kergema, ehk siis meie mõttes seda on näiteks vaja. Ja siin ka võime paika panna. Kui me siit tahame nii-öelda muuta, võime selle potentsiaali siis plussiks muuta, aga see otseselt ei oma tähtsust. Nii, ehk siis see on punane nupp, ta on nii-öelda S1. Võime siia panna ka tema kirjeldus, et ta on stop button. Ehk siis oleks korrektne. Nüüd võtame selle ühenduse, võtame, kus meil kõige lähim plussots on ja ühendame ära. Nii, ehk siis meil on stop button olemas. Järgmisena võtame järgmise nupu, mis meie vaates on siis start button. Hetkel otsinguid on liiga palju. Võtame natukene gruppe väiksemaks. Ehk siis me tahame siis switche või push buttonit. Siin on 300 000 nii-öelda toodet.
paneme lihtsalt apply. See on vajalik selleks, et kui me selle otsingu kasutame, et nuppe oleks, mitte isegi nuppe, vaid valikuvõimalus oleks natuke vähem. Sest esialgselt ta paneb kõik, mis tal kataloogis on. Leidsin ühe rohelise nupu, mis minu jaoks sobib. Ta on 24 volti, üks NO-NC kontakt. Ehk siis võtan sellise nupu. Tõmban selle täiskomplekti alla. Teen selle screenshoti ära, save'in ja panen lihtsalt kirja, et ta on roheline. Importimine lõpetatud. Panen otsingusse selle seadme. Ja ta annab mulle selle koheselt paika. Keeran ta selliselt, et ta mulle sobiks ja panen paika. Ja siia panen selle pildiga. Ehk siis see on mul start nupp. Ta on siis nii-öelda NO kontaktiga. Tingmärk mulle sobib ja panen kirja, et on mul start nupp. Järgmisena mul on vaja panna releed ja lähen otsingusse. Panen otsingusse relee, vaadata, mis sobib. Meil on tähtis on see, et ta oleks esiteks 24 voldine. Ehk siis DC. Ja mis meil veel on tähtis on see, et meil oleks piisavalt palju kontakte. Hetkel me otsime vähemalt 3 tükki. Panin otsingusse kontaktori, leidsin nüüd sellise. Ta on nüüd relee moodul, 24 volti, DC, ta on LED indikaator ja 2 kontaktorit. See nagu ei sobi meile. Ehk siis selle kõrval on natuke parem. Ehk siis jällegi tal on 24 volti DC, tal on indikaator ja tal on 4 kontaktorit. Kuna meil on ainult 3 vaja, siis üks jääb varusse ja tõmban selle alla endale. Vahetan impordi ja nüüd on mul olemas. Kui ma juba siin olen, siis teen sellest elemendis ka screenshoti ja seevin ära mingisuguse nimetusega. Võtan selle nimetuse, lähen oma projekti, lähen Insert Centerisse, panen otsingusse selle seadme, ta mulle sellega annab ja esimene, mis ta annab mulle, on siis seal mähise kontaktid. Panen talle piisava kaugusel paika. Siia saan näiteks panna, et see on relay. Paneme 1 esialgu. Panin paika, ta ühendas selle ära. Igaks juhuks, enne kui me siin oleme, paneme ka selle pildi paika, et oleks korrektne. Ja joondume ära, et oleks enam korrektne. Nii, mis siis toimub? Me tahame nüüd teha niimoodi, et siit näiteks alt hetkel on see ajutine, et oleks ehk siis meie plaan nüüd selline, et kui me
alustame, siis toide läheb läbi stop button'i, järgmisena vajutame start button'i, mähis saab oma toidet ja läbi selle mingid kontaktid lähevad kinni ja põhimõtteliselt hakkab iseennast toitma. Nüüd võtame selle 1/4, mis siin valikus on ja paneme ta toitma ennast. Nii, siin on siis meil relee mähis paika pandud. Nüüd on vaja vaadata neid kontakte. Kõige lihtsam on selleks minna device navigaatorisse ja leida see samane relee ülesse. Kas nii-öelda Synchronized Selection või siis nii-öelda nimetuse järgi Q1. Siin me näeme nüüd sellist olukorda, kus tal on olemas mähis ja 4 ühendust. Võtame selle ühe ühenduse ja paneme kuhugi paika. Keerame ta nüüd selliselt, nagu meile sobiks ja paneme ta paika. Panime selle paika. Indeks teil on sama, ehk siis Q1 ja näitab kontaktide numbreid. Ja siis see väike number 24, see on siis näitab, kus ta on seotud. Ehk siis sama leht 24 võrgustikus. Nii, nüüd me teeme sellise, et ühendame selle ära. Võtame esialgu tavalise ühenduse. Keerame ta nii paika, et ta sobiks. Ja siit poolt siis teeme ka ühenduse ära. Ja siis kuidagi niimoodi. Ehk siis, mis toimub, on see, et automaatselt ühendas valesse kohta. Ehk siis toide läheb läbi, siit edasi ei lähe, siit edasi ei lähe, ootab oma start-nupu vajutust. Start-nupp vajutatakse, mähis saab toidet ja siis me saame selle start-nupu lahti lasta ja mähis hakkab iseennast toitma. Vajutades stop buttonit, ahel katkestatakse, mähis enam ei saa toidet ja need kontaktid avanevad ja süsteem jääb seisma. Nii, nüüd me tahtsime veel panna mingisuguse indikaatori ehk siis mingisuguse tulukese. Paneme otsingusse ja siit saame näiteks vaadata, et on mingisugune indikaator. Panin otsingusse mingi konkreetse tulukese, mis mul juba olemas. Tõmban selle kõik alla ja lähen siia Insert Centerisse, leian ta ülesse ja panen ta kuhugi paika. Ja kuna mul on vaja ka panna mingisugune pilt, panen selle pildiga siia otsa. Ja siis see on nüüd see tuluka. Ühendan selle ära, ehk siis see on nüüd see tuluka. Nüüd mul on olukord, kus mul asjad enam ei mahu. Tõstan natukene kõrgemale, et siit alt mahuks läbi. Nii, siis ma võtan selle toite siit samast. Jällegi võtan ühenduse. Selle arvatavasti hävita ära. Võtan selle ühenduse. Niimoodi ja alt tääbiga ühendan ta ära. Ja siin on ka mõistlik arvatavasti teha see viimane ühendus ka ära.
nii, siia lisaks veel panin kaablinumbrid. Ja siia alla arvatavasti see on mul punast värvi, saab ka siia vist panna ja see on ka punane ja see on meil siin. Siin on ta siin, siin on ta siin ja siin on ka siin. Nii, ehk siis tegin sellise skeemi, kus võtsin toite, tegin 24 volti, tegin stop buttonit, start buttonit, relee ja relee ühe mähise pealt hakkasin ise ennast toitma. Ja siit on näha, et mul on veel paar tükki vabad, mida ma saan kasutada ka järgmistel skeemidel. Nüüd, kui see on tehtud, võin siia projekti naaseda, genereerida endale projekti uued nii-öelda part listi. Täisprojekti peale. Ja ta nüüd siia genereeris. Ja siin part listis on juba tema tag, arv. Kuna me kasutasime reaalset asja, siis on ka reaalne nimetus. Nüüd siit saate konkreetse tüübinumbri. Tootjad on erinevad, üks on ainult konkreetne. Ja see on ka nii-öelda projekti osa.